Salamiknyo, kito batamu baliak jo Nitin di Masakan Kampuang Arang. Kali ko yaitu ikan capa. Nah, lah jarang kalua, Bu Neti. Oh, iyo, lupo. Iko Ibu Eti, guru SMA 1, dan iko Mandeh, yo, panggilan kesayangnyo Mandeh. Mandeh. Ah, guru SMA 1. Jadi, kalau ado jo ibu guru SMA 1 yang lu kamari, ayolah kan tinggal. Tapi, langganan kami memang guru SMA 1 banyak, ya, Bu Eti, ya. Ah, Bu Eti ko pertamo mempromosikan tu. Labiah-labiah kalau ado gulai buah. Oh, sudah itu. Ah, itu gulai capa, tu gadangnyo. Ah, kebetulan dek baru masak. Kalau yang tadi, ko yang abih dibuek. Ah, ko ikan bawal. Ko lah abih, ko lah abih, ko lah abih. Ah, ko lah abih. Kurang nyo makan, Mandeh. Lamak. Lamak bana. Bolah kawan Mandeh, Mandeh. Bukan empat MSG. Oh, non MSG. Non. Ah. Ini kamari lah. Sehat. Lamak, makan sehat. Ya, nan semua warga. Ah, balik ko. Dia semua. Oh, tapi Mandeh, ado ciek Mandeh. Ah. Jan disuruah urang sado mari, Mandeh. Oh, gagah ni. Ah, kalau disuruah urang kamari, Mandeh, yang urang patah salero, yang tantu jo kesehatan, tapi bukan untuk urang diet. Oh. Kalau urang diet, gagal diet. Iya, iya. Itu beti.